Good morning, student. Welcome in this module number 2 of Human Resource Management. And now I am discussing this all in detail. I have already uploaded content of this Human Resource Management and I am discussing now in detail. Today we'll discuss about resource. Out of this human resource management, we already discussed human. Now we'll discuss resource. If you not attend first module, then please see in my channel. You can see first lecture is about human. Now we'll discuss about the resource. Resource, it is what? You learn in MBA semester 1, there are general resource of the organization and you better know about this: man, money, material and machine. Man, money, material and machine. Okay, this one. So these are the four resource. Out of this, we'll discuss about this one. In whole human resource management, we'll discuss about man. We already discussed about this fact, but I am revising this whole subject. So man, we'll discuss in this. Man, it means it is human resource. Resource, it is what? It is something which can give birth to wealth. ऐसी कोई बात जो संपत्ति को जन्म देती है. संपत्ति का मतलब पैसा भी हो सकता है, संपत्ति का मतलब फिजिकल संपत्ति भी हो सकती है. पैसा भी हो सकता है और फिजिकल संपत्ति भी हो सकती है. दैट इज मॉनिटरी वेल्थ एंड फिजिकल वेल्थ बोथ. रिसोर्स विच कैन गिव बर्थ टू वेल्थ. रिसोर्स ऐसी बात है जो वेल्थ को जन्म देती है. ऐसा कैसे हो सकता है? कौन देता है वेल्थ को जन्म? ओके, हम देखते हैं, विल डिस्कस. ओके, रिसोर्स इज समथिंग which create something new and something advanced. New also and modify something, modify also and something advanced also. Because it will have a then value and then creating that value into wealth. Resource, it means creating something better than present. Resource is outcome in the form of money, benefit or profit. Resource is outcome in the form of money, benefit and profit. Okay, रिसोर्स ऐसी बात होती है जो पैसा भी कमा के देती है, फायदा भी करती है और प्रॉफिट भी देती है. प्रॉफिट माने पैसा ही होता है. ओके, ये थोड़ा इक्विवेलेंट टर्म है, मनी और प्रॉफिट. अच्छे लोग ऑर्गेनाइजेशन में अच्छा कल्चर सेटअप कर सकते हैं. इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये कि अच्छाई भी रिसोर्स है. गुड वैल्यू ऑफ ह्यूमन इज आल्सो रिसोर्स. गुड वैल्यू ऑफ ह्यूमन इज आल्सो रिसोर्स. Okay, take a note of it. Okay,
So these are the all good values of human. It is also called resource. Human values. Okay, so human values is also act as a resource. Okay, so these are the human values: qualification, attitude, perception, personality, capacity, and potential. We already discussed in module number 1 in other sense. Now we'll discuss in this module in resource sense. Qualification is a resource. Whatever you are learning in this college, in any institute, any educational institute, education is a resource. Okay, whatever you are investing money, it is not a expenditure. It is what? It is a investment. Okay, so education is a resource. There is a physical resource in physical form. लेबर लोग होते हैं ना, लेबर लोगों के पास में क्या होता है? ताकत होती है, पावर होती है. उस पावर का यूज करके, उस ताकत का यूज करके वो लोग पैसा कमाते हैं. ओके, सो फिजिकल पावर, इट इज आल्सो ए रिसोर्स. ओके, ये ताकत का यूज करके तो फिर लेबर लोग जो पैसा कमाते हैं, तो उनकी जो ताकत है वो क्या बन गई? वो रिसोर्स बन गई. ओके, सो पर्सन कैन अर्न money every day with the help of physical power as a labor. वो रोज काम करेगा और रोज पैसा कमाएगा. कहां से कमाएगा? उसकी ताकत से. और ये ताकत बहुत बड़ी बात हो गई फिर. ओके, क्योंकि ये ताकत रोज पैसा कमा के देती है. ओके, आपकी जो ताकत है, आप तो व्हाइट कॉलर में आते हो. ओके, लेकिन जिनका ब्लू कॉलर है, ब्लू कॉलर का मतलब लेबर. ओके, वो भी अपने ताकत के भरोसे क्या करते हैं? पैसा कमाते हैं. अगर पैसा कमाते हैं कोई भी चीज यूज करके, तो उसको क्या बोला जाएगा? रिसोर्स बोला जाएगा. क्या बोला जाएगा? रिसोर्स. ओके, रिसोर्स इज समथिंग which gives you money. Okay, then how behavior is a resource? Okay, अच्छे लोग अच्छाई पे भी कमाते हैं. अच्छाई पे कैसे कमाएंगे? If you are doing work in organization very good, and if you are behaving in organization very good, your behavior is prompt, cooperative, helping nature. Your behavior is very good. You are respecting all your colleagues. Then behavior is good, then you can earn more. ऑर्गेनाइजेशन में अच्छाई होना चाहिए. अच्छाई होगी तो आप ज्यादा कमा सकेंगे. ओके, अच्छाई पैसा नहीं देती है, लेकिन अच्छाई इनडायरेक्ट पैसा ही देती है. समझ में आ रहा है? अच्छाई इनडायरेक्ट पैसा ही देती है. तो बिहेवियर इज अ रिसोर्स. एन एटीट्यूड which required is also resource. Whatever mind you have,
whatever mental capability you have, you are earning, you are doing work with the help of this attitude. आपकी जो अकल है उसको यूज करके आप ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे, मतलब ये कि एटीट्यूड भी रिसोर्स है. योर एटीट्यूड इज ऑल्सो रिसोर्स. ओके, सो ह्यूमन एटीट्यूड इज ऑल्सो रिसोर्स. ओके, नाउ we have discussed a lot of things about this resource. We have discussed a lot of things. Then human values is a big resource. Love is the king of other emotion. Love is the king of other emotion. Okay, so love, it means love between mother and son. Okay, love between mother and son, love between teacher and student, love between two colleagues, love between boss and subordinate, love between two co-worker. I am talking about that. Okay. So human value, love. Love can do anything. If you are loving to your friend, you can do anything for your friend. If you are loving to your co-worker, you can do anything for your co-worker. If you are loving to your organization, you can do anything for your organization. Okay, love is one. Respect. Respect can do anything in the organization if you are respecting your boss. Your boss will think positively towards you. Okay, I am not saying respect to your boss. Respect your boss without respect. I am not saying. Okay, आपके मन में रिस्पेक्ट ही नहीं है, आप जानबूझ के रिस्पेक्ट दे रहे हैं. ओके, I am not saying like that. Okay, respect it means real respect. Okay, or you are respecting your boss for only money. Okay, it is not respect. Okay, respect is required at workplace. Okay, and if you are giving respect to any other, then not required money. Okay, it is without cost. Then it is easy giving respect. Okay, सर्विस, सेवा करना. सेवा भी एक क्या है? सेवा भी एक क्या है? ह्यूमन वैल्यू है. ओके, सेवा छोटी बात नहीं है. ओके, जहाँ पे 2 हाथ काम देते हैं वहाँ और 2 हाथ आ गए, इसका मतलब 4 हाथ हो गए. 4 हाथ हो गए इसका मतलब डबल हो गए, और डबल हो गए इसका मतलब आउटकम भी डबल हो सकता है. Okay, so service is a not small thing. Service is a big thing. You can serve to your colleague or your boss or your subordinate. Mercy, pity, peace and cooperation. दया, माया, शांति और समभाव. This all thing is required to human for better life. Okay, I am not talking about any bad values. Okay, you already know what are the bad values and what are the outcomes of that bad values. Okay, I will not explain about these bad values. Okay, I am explaining about these good values. Okay, so human satisfaction is the resource. एम्प्लॉय सेटिस्फाइड है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब इनडायरेक्ट प्रॉफिट होगा. इनडायरेक्ट प्रॉफिट होगा. कौन से फॉर्म में होगा? खुशी के फॉर्म में. प्लीजर, इन द फॉर्म ऑफ प्लीजर.
If employee is satisfied, then employee can create good culture, good environment at the workplace. Okay, so human satisfaction is the indirect resource, but it is also resource. Human satisfaction, because it can create something, and that something is not a small thing, huh? Because satisfaction of employee, it means mental status of employee is stable, and that stable mental status can do anything in the organization, can work 8 hours instead of 4 hours. If employee can work 8 hours instead of 4 hours on the base of only satisfaction, then satisfaction is not small thing. Okay, so satisfaction is indirectly increasing the culture of the organization, environment of the organization, indirectly increase the profit. Okay, so it is satisfaction. So human value is a big resource. Human value is the big resource. Love, respect, service, mercy, pity, peace, and cooperation. Okay, so we are talking about this all. Already discussed about this all. Human value is a big resource. Note down. Okay, so human resource management, having this all component: knowledge, skill, attitude, values, satisfaction, and work-life balance. All components required to human resource. So we have discussed all component of human. Okay, this all component is reside in human mind. So kindly note down. Human is resource. Human is resource. Okay, ये जो छाती में सोना चांदी दिख रहा है, ओके, ये सोना चांदी नहीं है. ये क्या है? ये ह्यूमन वैल्यूज है. ओके, इतना सारा ह्यूमन वैल्यूज आप में भरा होगा ना, तो आपको तो पीछे मुड़ के देखने का काम नहीं है. ओके, इसमें का एक भी कॉइन होगा ना आपके पास तो बहुत है. ओके, क्योंकि एक कॉइन होगा आपके पास तो दूसरा कॉइन उसके पीछे भाग के आएगा. दूसरा कॉइन उसके पीछे भाग के आएगा. बिकॉज गुड हैबिट्स कैन अट्रैक्ट गुड हैबिट्स एंड बैड हैबिट्स कैन अट्रैक्ट बैड हैबिट्स. अच्छी बातें होंगी तो और अच्छी बातें आएंगी, बुरी बातें होंगी तो और बुरी बातें आएंगी. ओके, इसलिए ये एक कॉइन से शुरू करिए. ये देखो कितना छाती भर के कॉइन है. ओके, ये कॉइन का मतलब ह्यूमन वैल्यूज. सो you must have human values. Every human must have human values. Okay, because if human have these all values, then human is resource. Human is a better resource. Human is a resource. It is a general thing, but human is a better resource. Okay, so it is about resource, one component of human resource management. Okay, so we have discussed a lot on this resource and discuss on human values. Okay, so with this human values, I stop here. Okay, so with this, thank you very much. In next module we'll discuss about the human resource management in the sense of scope, in the sense of function, in the sense of its nature. Okay, so we'll discuss in next lecture about human resource management. Student,
Please subscribe. If you have not subscribed it, you subscribe. You can get all lectures of this human resource management. Don't worry. Okay, so subscribe this channel and press bell icon also, so you can get more update from this channel. Thank you very much.